aqşamlar! Studiyada men, Safiye Şukurova, çalışam. Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Memurlarnıñ işine qıymet kesilecek. Al eñ azdan vazifedar şahıslarnı adiy sakinlerge 100% yaqınlaştırır ve insanlarnıñ çezile bilgen sualleri azca olur. Akimiyet munitsipalitetlerniñ kelirini kontrol etecek. QR-kodlarğa müsbet cevap. Bugün mebuslar ekspertlernen, şaatlarnen ve episi qırımlılarnen beraberlikte bu qanunğa qol tutmaq kerek degen fikirlerini seslendirdiler. Parlamentariyler memleket içün sıñırlanuv çareleri kirsetilüvini baqalar. Yıqılmaq kerek. Müessise demontaj işlerini öz paralarına alıp bara ve neticede ekinci kere qullanğan malzemelerden qazanılğan kelir añlaşma boyunca paylaştırılacaq. Qurulıp bitmegen Qırım AES stantsiyasınıñ reaktor zalını yıqalar. Qırım akimiyetinde munitsipal qurulışlarnıñ bücet keliri şekillenüvi boyunca kontrolni qıtaca etmege niyetleneler. Evelleri bu aqta cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etken edi. Bu maqsat ile akimiyet vekillerinden teşkil etilgen iş gruppaları köylerge yetip baracaqlar ve monitoring keçirecekler. Bir sıra kriteriylerge köre memuriyet yolbaşçılarınıñ işine qıymet kesilecek. Olarnıñ arasında mesken noqtalar temiz olması, aşayt mahsulatlarınıñ fiyatları ve ilâclarnıñ assortimenti. Buna baqmadan, yolbaşçısı talap etken esas şey, rayonlarnı çoqça para qazanmaq mecburlatmaq, bu ise Qırımnıñ bergi köstergiçlerine tesir etmek kerek, onı on beş fayızğa yükseltmek mümkün. Bizim fikirimizge köre, bu yarım yılda bir kere keçirilecek. Bir ayda dört munitsipalitet. Yarım yıl devamında biz Qırımnıñ er bir köşesini baqıp çıqarmız. Ekinci yarım yıl devamında neticeler çıqaracamız. Bu al eñ azdan vazifedar şahıslarnı adiy sakinlerge 100% yaqınlaştırır ve insanlarnıñ çezile bilgen sualleri azca olur. Toplaşuvda Sergey Aksönov kadr deñişmelerini ilân etti. Qırım medeniyet naziriniñ vazifesine Tatyana Manejina tayinlenecek. O, 2017 senesinden berli idare reberiniñ birinci muavini olaraq çalıştı. Tatyana Manejina 2014 seneden berli medeniyet naziri olaraq çalışqan Arina Novoselskayanıñ yerine turacaq. Evelleri Sergey Aksönov onı işten boşattı. Qırım mebusları QR-kodlarğa öz müsbet cevaplarını seslendirdiler. Parlamentariyler, memleketimizniñ episi regionları içün kovidge qarşı sıñırlanuvlar tein ettirgen federal qanun leyhağa qol tutmağa niyetleneler. Onı endi Devlet Şurasınıñ Prezidiumı tasdıqladı. Evelleri böyle teşebbüs ile Cumhuriyetniñ Cemaat palatası çıqışta bulundı. Toplaşuvda Sağlıq saqlav nazirliginiñ Acele yardım ve qazalar tibbiyeti merkeziniñ, em de Qırım ve Aqyar boyunca Rospotrebnadzor idareliginiñ reberleri iştirak etecekler. Biz ekspertlerge işanamız. Cumhuriyette şekillengen ameliyat bizge tamam kerekli yolnı seçmege yardım ete. Bu bizim vekâletlerimiz degil. Bu Devlet Dumanıñ vekâletleri. Amma bugün mebuslar ekspertlernen, şaatlarnen ve episi qırımlılarnen beraberlikte bu qanunğa qol tutmaq kerek degen fikirlerini seslendirdiler. Koronavirus hastalığı darqaluvınıñ eksilüvi, kirsetilgen sıñırlanuvlarnıñ doğrudan-doğru neticesidir. Körüşüvniñ böyle usulı dünyanıñ 70 memleketinde öz semereligini tasdıqladı. Üç aftadan soñ biz hastalıq darqaluvını eksilgenini köremiz, soñki on künde ise hastalıq azca qayd etile. Biz epimiz hatırlaymız, sentâbrde bizde eki-üç afta devamında hastalıq eksilgen edi, soñra ise birden töpege çıqıp ketti. Şunıñ içün epidemiologik vaziyet nasıl olacağı bizge epimizge bağlı. Parlamentariyler endi dekabrniñ 8 künü sessiya keçirilgen vaqıt qanun leyhağa qoltutmağa niyetleneler. Qurulıp bitmegen Qırım AES stantsiyasınıñ reaktor zalını yıqalar, çünki o viran oluna bile. Üç nasos stantsiyasını endi demontaj ettiler. Buna bücet paraları masraf etilmedi, atta cumhuriy kesege kelir qoşuldı. Yıqılavdan soñki qurucılıq malzemelerini qatta işletecekler ve kelecek Qırımnıñ diger qurucılıqqa qoşacaqlar. Elmaz Ablâkiyevanıñ reportajı. Çöl yerde yalıñız turğan qurulıp bitmegen obyekt. İş qaynay, Şçolkino şeerinde yaqın yerde atom elektrostantsiya demontaj etile. Birinci ğayelerge köre, yader gigant tek Qırımnıñ degil de, qomşu regionlarnı da temin etmek kerek edi. Qurucılıqnı keçken asırnıñ yetmişinci seneleri başlanğan ediler. Stantsiyanı o devirniñ eñ yañı tehnologiyalara köre tiklediler, olacaq hadimler içün atta Şçolkino şeeri quruldı. Birinci bloknı aman-aman tolusınen tiklengen ediler, ekincisini başladılar, amma deşetli tehnogen qazası 101 berdi, Çernobıldeki AES stantsiyasında patlav oldı, Qırımnıñ stantsiyasınıñ qurucıları işni toqtattılar. Biz añlay edik, bu energiya, bizge onı taqdim etkenleri kibi, havfsız degil. Bizde mında alpik bükme veyaletimiz bar ve seysmik ceetten faal zonalarda atom elektrostantsiyalarnı qurmaq doğru degildir. Vaqıt keçmişte qurulıp bitmegen obyekt yarımadanıñ esas art-obyektlerine çevirildi. Bu 30 yıldan ziyade turistlerni ve ekstremal sport çeşitlerini sevgenleri celp etti. Stantsiyada sıq alda qazalar 101 berdi, adamlar yaralandı. Cumhuriyet akimiyeti bu bitmegen qurulış viran ola bilgeni sebebinden onı yıqmaq aqta emirini imzaladılar. Kompleksni yavaş-yavaş bozalar, şimdi dizel-generator temelini yıqmağa azırlanalar. Reaktorda işler soñki nevbette başlanacaq. Gidromolotlar, traktorlar ve diger ağır tehnika işni zornen becere. Demir beton divarlarınıñ qalınlığı 1,5 metr, armaturalar örmesi eñ küçlü patlavğa dayana bile. Bu armatura Qırımda sabıq atom elektrostantsiyası qurulğan vaqıt beton içine kömülgen edi. Biz olarnı toplaymız ve añlaşmağa köre satamız. Yıqıluv ketişatında elde etilgen qurucılıq malzemeler episi, demir, 40 beton ve çaqıl Qırımnıñ diger qurucılıqlarında qayta işlenilecek. Em de işler devlet paralarına alıp barılmay. Añlaşma boyunca nazarda tutula ki, müessise demontaj işlerini öz paralarına alıp bara ve neticede ekinci kere qullanğan malzemelerden qazanılğan kelir añlaşma boyunca paylaştırılacaq. Bu kelirden ise Qırım Cumhuriyetiniñ qanunlarına köre Krıminерtstroyprom idaresi cumhuriyetiniñ bücetine bergi töleycek. İşler episi yekünlengen soñ bu yer tegizlenecek. Bunı tış hızmetçi aytqanına köre 2012 seneniñ soñunace yapacaqlar. Stantsiya yerine ne peyda olacağı boyunca qarar da alınmadı. Belki bu park zonası olur degen fikirler bar. Elmaz Ablakimova ve Maksim Golubev Millet içün Yedi Quyu rayonı. Yaltada Simeiz parkında alleyanıñ kapital tamiratı 75 fayızğa yekünlendi. Bunen birge abadanlaştıruvnıñ ekinci basamağı finalğa keçti. İşler Oñaytlı şeer müiti adlı programma çerçivesinde alıp barıla. Plan boyunca dekabrniñ 17-sinde yekünlenecek. Raatlıq zonası nasıl abadanlaştırılğanı aqqında Davut Çahalov tarif ete. İş qaynay. Şimdi işçilerniñ esas vazifesi avtomatik suvarıluv ve quru şadırvanlar montaj etilüvdir. Simeiz parkınıñ tışqı körünişi kün-künden deñişe. Meydanda 20-ge yaqın işçi çalışa. Olarğa tehnikanıñ beş nushası yardım ete. Rekonstruktsiyanıñ ekinci basamağı bu sene başlandı. İşlerniñ fiyatı 75 million ruble. Granit plitka töşelüvi devam ete, tezden yekünlenecek. Kelecekte biz güller saçıluvınen ve kiçik mimariy şekiller yerleştirilüvinen oğraşacağımız. Olar azır ve öz nevbetini bekleyler. Umumen granit plitkanen 3000-ge yaqın kvadrat metr yerde park yolçıqları töşeleycek. Endi 2000-den ziyade kvadrat metr yer qaplandı. Başında miqyaslı tamirat üç basamaqqa bölüngen edi. Birinci basamaq 2020 sene başlanğan edi. O zaman skeyt-park ve sportiv zonalar qurulğan edi. Ekinci basamaq ketişatında alleyada suv boruları ve elektrik telleri deñiştirildi. Üçünci basamaq bizde daa başlanmadı, amma şimdiki vaqıtta biz oña azırlanamız, leyha tizemiz. Yılnıñ soñunace leyha işlerini yekünlemek ve Gosstroyekspertiza idaresinden müsbet cevap almağa kerekmiz. Parknıñ abadanlaştırıluvı Oñaytlı şeer müiti adlı programma çerçivesinde alıp barıla. Ekinci basamaqnı tış hızmetçi bu sene dekabrniñ 17-sinde yekünlemek kerek. Davut Çahalov ve Alim Seydaliyev, Millet içün, Yalta. 2 million 3000 rublelik para cezası yarım yıl devamında Aqmescitte maska rejimi bozucılarğa tayinledi. Kovid eksilip başladı, amma Rospotrebnadzor idareniñ qattı qaidelerini riayet etmelimi? Bu em sağlıq, em de kisse içün havflıdır. Maska nizamını mahsus iş gruppaları közeteler. Qırım paytahtında kovidke qarşı normalar riayet etilüvi aqqında bizim nevbetteki levhamız. Saba erte Amet Abibullayev avtobus durağında özüne kelişken naqliyatnı bekley edi ve maskasını taqmağa unuttı. Neticede, uquq qorçalayıcılarınen körüşüv ve protokol tizilüvi. Birinci kere yigitni tenbiyelediler, amma bunı o yahşı añladı. Endi men maska taqıp yürerim, başqalarnı qorçalamaq içün. Qırımda koronavirus darqaluvı eksilip başladı, amma endi kovidke qarşı talaplarnı unutmaq mümkün degen netice çıqarmaq doğru degil. Aqmescitliler özleriniñ ve etraftakilerniñ sağlığını qorçalap, havfsızlıq çarelerini episini riayet etmege tırışalar. Şahsiy qorçalav vastalarında bulunmaq er vaqıt oñaytlı olmasa bile, bunı yapmaq kerek, hususan cemaat toplanğan yerlerde. Hastalanmamaq içün men aşı yaptırdım, bundan evel pek ağır hastalandım, şunıñ içün, menim fikirimce, muqayt olmalımız. Er kes maska taqsa, yahşı olur edi. Çoqusı avtobuslarda yolcular, hususan yaşlar, buña qulaq asmaylar. Er kün Aqmescitte epidemiyağa qarşı normalar riayet etilüvini 17 mobil gruppa kontrol ete, olardan doquzı cemaat naqliyatında çalışalar. Yolcular maskalarda olmasını uquq qorçalayıcı organlarnıñ vekillerinden ğayrı aydavcılar da közeteler. Kimeride maskasız adamlar da ola, ebet, amma biz beremiz, bunı sorağan yolcuğa bermege tırışam. Er şey yahşı. Aqmescit koronavirus yuqma hastalığına qarşı aşı yapıluvı boyunca birinci yerde. Qırım paytahtınıñ sakinleriniñ 80 fayızı aşı aldılar. Amma havfsızlıq er taraftan baqılmaq kerek. Maska cepte, çantada ya da elde olması cezadan qorçalamaz. Havfsızlıq talaplarına qulaq asmağanlarğa para cezası tayinlene. Bir afta devamında grajdanlarğa 20.6.1 maddesi boyunca 91 protokol tizildi. Hocalıq faaliyetinen oğraşqan subyektlerge 6 protokol oldı. 27 bozuv qayd etildi, demek 27 akt tizildi. Para cezasınıñ kölemi grajdanlarğa 1000 rubleden 30 biñ rublegece, şahsiy iş adamlarğa 30-dan 50-gece biñ rublegece ve yuridik şahıslarğa 100-den 300-ge qadar biñ rublegece ola bile. Umumen Qırım paytahtında yarım yıl devamında 2 million 300 biñ rublelik para cezası toplandı. Lenuza Borseitova, Lilâ Kaşka, Artur Çalıy, Millet içün. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik pedagogika universitetinde Toçki rosta adlı maneviy, ahlâqiy ve vatanperverlik terbiye berüv proyekti çerçivesinde seminar keçti. Tedbirde studentlik öz-özüni idare etüv organlarınıñ liderleri, cemaat teşkilâtlarınıñ azaları ve ruhaniyler iştirak eteler. Liderlerniñ emotsional intellekti inkişaf ettirilüvi sualini çoq vaqıt ögrendim. Şunıñ içün bunen paylaşmağa isteyim. Bugün Liderı Rossii konkursınıñ finalistleri ve yarı finalistleri ile panel munaqaşa keçirecemiz. Anda yaşlar konkursta iştirak etüv tecribelerinen paylaşacaqlar. Yarın men içtimaiy leyha tizilüvi boyunca master-klass keçirecem. Qırımda tedbir ilk sefer keçirile, programma eki künge tizildi. Biz bu tedbirni Qırım Cumhuriyetiniñ Müftiliginen beraberlikte keçiremiz. O, bizim yaşlarımıznıñ maneviy-ahlâqiy ve vatanperverlik terbiyesine bağışlana. Bugün bizim maneviy degerliklerimizge, an'anelerimizge ve tarihımızğa muracaat etmek pek müimdir. Bu bizim baylığımız. Yaşlarımız içün emiyetli yönelişlerni belgilemek kerek. Qırım sportı Bütünrusiye meydanında birden üç ğalebege nail oldı. Arhangelskte yekünlengen yunan-roma küreşi boyunca Arktika kubogında üç medalni Qırım sportçıları qazandılar. Olardan biri altın, ekisi tunç. Kiçik çempion Ervin Sufyanov endi halqara yarışnıñ ğalipleri Geray Seytasanov ve Emil Şahmanov ava limanında qarşıladılar. Sportçılarnıñ birinci duyğuları aqqında bizim levhamız. Ava limanınıñ saatleri tezden dört olacağını köstere, demek, bir qaç daqqa evelsi Aqmescitte Domodedovodan uçaq qondı. Onıñle Qırımğa üç kiçik qaramanımız qayttı, Ervin Sufyanov, Emil Şahmanov ve Geray Seytasanov. Terminalda Arhangel şeerinde medaller qazanğanlarnı lâyıq şekilde qarşılamaq içün er şey azır, ana-babalarnıñ ellerinde ava topları, olarnıñ üstünde qaramanlarnıñ adları yazılı. Bizim ömür arqadaşlarımız, idmancılar, bizge episi küreşlerden videolarnı yollay ediler. Geraynıñ qartbabası Nuzet ağa da torunı iştirak etken tutuşuvlarnı qayta-qayta baqa ve duyğularını saqlap olamay, er sefer baqqanda yañı bir şey tapıla. YouTubeta episi küreşlerni baqtıq. Bu çempion olğandamı? E, doğru, köstere bilesizmi? Eyecanlı beklev daqqaları ve büyükler kibi arqalarında ağır çantalar ile zalğa çempionlar triosı kirip kele. Şimdilik pek kiçikler, amma bunen birge özlerini kilimde bala kibi alıp barmaylar. Bu kadrlarğa baqıñız, olarda Arktika kubogınıñ saibi nevbetteki raqipni ustalıqnen yeñe. Balalar, medalleriñizni kösterseñiz, ağırmı? Yengil, 50 gramm qadar, amma qazanmaq ağır olğandır, öylemi? Sen bir çempionsıñ, finalda nasıl yeñgeniñ aqta tarif etse, yengil. Er şey yengil kerçekleşe. Qırım sportçıları yedi, sekiz ve doquz yaşındalar. Olar bir altın ve eki tunç medal qazandılar. Arhangelskte keçken turnir gençler arasında yüksek statuslı yarıştır. Bir yarım biñden ziyade sportçı qatnaştı. Olar 31 regiondan toplandılar, aqruslar da oldı. Tamam şunıñ içün Arktika kubogı halqara statusnı taşıy. Azasıq yetişmedi, elbet, üç birinci yer ola bile edi, amma birinci kere, menimce, bu alâ derecede neticedir. İnşalla, kelecek sene barıp, üç altın medal qazanıp qaytarmız, belki daa çoqça balanı alıp ketermiz. Kiçik sportçılar Qırımda endi büyük muvafaqiyetlerge iriştiler, amma burunları kökke köterilmez, çünki olarnı doğru terbiye eteler. Episi yarışlarğa yanlarına qırımtatar bayrağını alalar. Çempionlar endi şimdiden añlaylar, olarnıñ ögünde qoyulğan maqsat, halqnı tanıtmaq içün ğalip çıqmaq. Olarnıñ arzuları, olimpik çempionlar olmaq, Rustem Kazakov kibi. Amma bunıñ içün böyle büyük irişmelerden soñ raatlanmaq kerek. Bu sefer bu şey olmaz. Endi dekabrniñ on birinde üç medalist episi Aqmescitte keçken çempionatta iştirak etecekler. Lenuza Börseitova, Taras Brezitskiy, Alim Seydaliyev, Millet içün. Er kimnen til tapmaq, telekanalımıznıñ prodüserleri böyle qabiliyetlernen ayırıla. İntervyü almaq içün meraqlı subetdeşni canlı efirge belli yırcı ya da oyuncunı davet etmek, yani er bir vaziyetten çıqmaq. Millet ve onıñ komandası adlı rubrikamızda er taraflama meraqlı, nazik qız, kreativ prodüserimiz Samiya Rudnitskaya aqta ikâye etemiz. Доброе утро! Доброе утро! Külümsirep zenaatdaşlarğa pozitiv duyğular bağışlamaq, soñra musafirlerni qarşılamaq, olarğa vaqıt ayırmaq, efirge azırlamaq ve studiyamızğa saba programmasını ozğarmaq. Tamam şimdi endi musafirimiznen laf etmege vaqıt keldi. Alıp barıcılar subetleşken vaqıt ise prodüser Meraba saba teleseyircileriniñ telefon bağlarına cevap bermege azırlana. Alo. Samiya. Oña bizler oqşatıp Miya deymiz. Telekanalımızda yarım yıldan ziyade çalışa. Prodüser programmalar ve intervyü içün meraqlı musafirlerni ve spikerlerni araştıra. Şunıñ içün atta telefon arqalı subetleşken vaqıt özüni sevdirmek kerek. Bizim efirimiz çerçivesinde kerek olğan musafirlerni Miya er vaqıt tapa ve davet ete ve, elbet ki, öz maqsatlarğa er vaqıt erişe ve bizim studiyamızda tek meraqlı, tek aktual ve tek eñ istidatlı musafirler. İş yeri kitaphanege avuşa. Televizion qalabalıq oquv zalınıñ sükünetinde yazıla. Miya apar tilinde Omar Hayyamnıñ eserlerini saifeley. Bu tilni zenaatdaşımız balalıqtan bile ve unutmamağa tırışa. Yarımadağa o bir qaç yıl evelsi köçip keldi. Miya mında doğdı, amma yedi yaşınace babasınıñ vatanında Livan memleketinde östi. Qız faal bala edi ve ana-babası bu qabiliyetlerini arttırmağa tırıştılar. İzuçayu. İngliz tilini ögrenem. Bunı zemaneviy yaşayışta pek faydalı dep sayam. Ve şimdi qırımtatar tilini ögrenem. Ögrengen sözlerim aytılğan şeylerni añlamağa imkân bere. Men körem, qırımtatarlar öz medeniyetini pek seveler, onı saqlamağa tırışalar. Bu, olar içün pek müim. Men özüm saba efirinde çalışam, o, qırımtatar tilinde alıp barıla ve şunıñ içün özüm de bu müitke tolu şekilde dalam. Müitke dalmaq içün yahşı raatlanmaq kerek, fikirlerden boşanmaq içün sport yardım ete. Miya zalda idmanlarnı qaçırmamağa tırışa. Menim ğayretim pek çoq, onı qayda masraf etmege bilmeyim, şunıñ içün men onı sportqa doğurtam. Kezintiler ve böyle kibi şeyler. Amma eñ esası, keyfim yaramay olğanda sportnen oğraşam. Birinci meşğuliyetten soñ keyfim köterile. Ve er kün böyle keçe aqşam toplanğan küç kelecek saba yardım ete, çünki endi yarın erte uyanmaq kerek, kene de telefon bağları, yañı musafirler ve meraqlı intervyü subetleri. Er şey sevimli seyirci ve millet içün. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.